Homeros syn Ilias, seisde sang, rigels trijehûndertachtennjoggentich oant fiifhûndertnjoggenentweintich, It ôfskie fan Hektor en Andromake. Andromake wie syn frou. Se hawwe tegearre in jonkje en Hektor moat nei it front as de grutste fjochter fan Troje. Hy en syn frou foarfiele al dat er net weromkomme sil. Andromake. Hja kaam him doe dêr temjitte en by har wie ien fan de fammen, dy't oan it boarst droech it detten sljochtwei ûnnoazele jonkje, Hektor syn ynleave soan, dy't in prachtige stjerre belike. It bern waard troch Hektor Skamanderke neamd, mar hiet by de oaren Stedsbeskermer, want Hektor allinne beskerme de fêsting. Swijend seach Hektor nei it bern. En sjoch, doe begûn er te glimkjen. Doe gong Andromake ticht by him stean en skriemde hja triennen. En hja fette him fêst by de hân en sei him de wurden, Dwaze man, dyn domdrystens wurdt noch dyn dea. Gjin begrutsjen hast mei it ûnskuldich bern en mei my, earme stumper. Mei gauwens wurd ik dyn widdo, want gau sil de Griken dy deadzje, wannear't hja allegear dy bestoarmje. Foar my is it grif wol it bêste as ik dy mis yn 'e grûn te fersinken. Der bliuwt my gjin oare treast mear oer asto aansten fûn hast de dea en dyn needlot, inkeld fertriet. Want in heit en in dierbere mem haw ik net mear. Hektor, dus do bist der no ta myn heit en mem allebeide, en myn broer ek. En do bist de sterke man dy't ik troud ha. Kom, toan dyn meilijen no en bliuw hjir by ús op it bolwurk. Och, meitsje net dyn bern ta in wees en dyn frou ta in widdo. Doe sei tsjin har de grutte Hektor, waans helm blonk en flikkere, Wier, frou, ek my giet dat allegear oan, mar ik skamje my freeslik foar de manlju en froulju fan Troje mei slepende jûpen, as ik allyk in leffert ûntwyk en my fier hâld fan de oarloch. En dat ferbiedt ek myn hert. Om't ik leard ha dapper te wêzen, altyd en midsmank de foarsten fan de Trojanen te striden. Ik wol de grutte romp fan myn heit en myselve beskreppe, want ik wit dit tige goed, ik besef it yn geast en yn herte, ienris sil komme de dei dat it hillige Troje fergien is. Priamos sels en it folk fan de foarst dy't yn spearfjochtsjen grut is. Mar my sa slim, mar my smert sa slim net it lettere leed fan de Trojers, noch fan Hekabe sels of fan Priamos, kening fan Troje, noch fan myn bruorren, dy't grif as in grutte kloft dappere striders falle sille yn stof, troch fijannige mannen fermoarde. As it leed om dy, as ik betink dat in Gryk yn in koperen harnas dy al skriemend ûntfiert en de dei fan de frijheid dy rôvet. Nee, mei my earder ferstân de ierde as grêfterp bedekke, ear't ik dyn skriuwen fernim en hear dat de fijân dy meiskuort. Sa spriek de strieljende Hektor en stiek de earms nei syn jonge. Mar it bern wiek tebek nei it boarst fan de mem mei de gulle en dûkte wei mei in skreau. By it sjen fan syn heit waard er eangstich, bang foar de koperen helm en de kaam mei de hierren fan 't hynder, doe't er seach hoe't dat dy op 'e top fan de helm skriklik skodde.